Kazu sivíl no krime besik 3000 mak pendente iha tribunál tanba menus rekursu umanu. Juíza Administradora Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hateten, kazu sivíl ho krime kuaze 3000 mak pendente tanba menus rekursu umanu, liuliu juís sira, tanba kazu barak liu. Maske rekursu umanu ne'ebé limitadu, juíza administradora esplika, daudaun ne'e tribunál móvel kontinua funsiona hodi hakbesik justisa ba povu. Krime ne'e ne'e to'o agora, mezmu ke ho juís 11, prenxe koletivu na'in-tolu, falta tiha ida, maibé ho entrada agora juís na'in-neen ne'e, sira bele taka fali adjuntu ida ne'ebé señór doutór Afonso Carmona bá tiha Tribunál Rekursu, sira taka prenxe fali koletivu ida-ne'e. No entantu, iha final de julho ne'e ne'e, prosesus krimes pendentes sira atinje nafatin hela serka 2400 e tal. Sivíl sa'e uitoan ba 600 e tal, ho koletivu ida de'it. Iha fatores barak. Primeiru, maka rekursus umanus. Rekursus umanus agora kona-ba fatór ida ema interveniente sira-ne'e, juís sira haree sira-nia ajenda, sira marka ne'e la dook liu. A não ser prosesu barak demais. Kada juís sira bele kaer to'o 300 prosesus, klaru. Husi 2000 e tal ne'e, sira era sira 11 pessoas de'it. Agora, kona-ba prosesu krime nian, bele mós iha atrazu, tanba ita hatene introdús tan faze instrusaun no mós bele morozidade prosesu ne'e naruk liután. Ne'ebé kestaun ida mak ne'e rekursus umanus kuantidade. Kuantidade ne'e maka. Esa hoje, agora ho sira mai, juís 12 mai ne'e, bele rezolve atu halo redusaun ba iha prosesus pendentes sira. Daudaun ne'e mós, governu liuhusi Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa no Ministériu Justisa, iha kolaborasaun ho instituisoens nasionais no internasionais oioin, servisu ativamente atu implementa sistema judisiál ida ne'ebé lalais, transparente no asesivel, liuliu foku ba kapasitasaun rekursus umanus no fortalesimentu infraestruturas jurídikas. Adérito Ximenes, Jacinto Fuca, GMN.